Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫу кунӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Уй-хирте тӑрӑшакансен те, ҫул-йӗр хывакансен те, ял-хулана хӑтлӑх кӗртекенсен те. Ҫак тытӑмри лару-тӑрупа паллашас тесе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев икӗ района Ҫӗрпӳ тата Красноармейски тӑрӑхӗсене ҫитсе килчӗ. Ялсенчи ҫулсен пахалӑхӗ тата ҫӳп-ҫапран тасатас ыйтусем пулчӗҫ малти вырӑнта. Ҫулҫӳрев ҫинчен Олеся Русакова каласа кӑтартать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Патӑрьел салинче пурӑнакансем чылай ҫул ҫул ҫуккипе нушаланнӑ. Телее, вӗсен ыйтӑвне халӑх пуҫарӑвӗ проект татса пама пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсем Ҫурҫӗр, Тӗп, Гагарин тата Матросов урамӗсенче пурнӑҫланаҫҫӗ. Малтан ҫакӑнта питӗ ҫул пулман. Питӗ шыв тӑршшӗпе юхатчӗ, питӗ пылчӑкчӗ, машинпа анимассӑнччӗ. Ял халӑхӗ ҫавӑн пек тӑрӑшнипе, правительство пулӑшнипе ял этот ҫавӑнта питӗ хитре ҫул туса пачӗҫ. Патӑрьел салинчи 2 ҫухрӑм ҫурӑ ҫула хута яма 5 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӑна ҫак уйӑх вӗҫӗнче туса ҫитермелле. Кунта пурӑнакансем тепӗр ырлӑхпа та савӑнаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗ тӗлне вырӑнти шкула тӗпрен ҫӗнетмелле. Туса пӗтерес вӗт Урӑхла ҫук. Ӑпӑр-тапӑра турттарса тухасси епле пурнӑҫланнипе те кӑсӑкланчӗ Михаил Игнатьев. Кунта контейнерсем вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата кӳрсе килмелле. Пухӑнса кайнӑ ӑпӑр-тапӑра кашни кунах турттарса каяҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Красноармейски районне ҫул тытрӗ. Анаткас ялӗнче те ҫул сараҫҫӗ. Ырлӑх пахалӑхлӑ тата хӑрушсӑр ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн 3 урама ҫитмелле. Болото пулнӑ ҫак урамсенче, ик урамӗнче те. Халӑх пӗр 10 ҫул каялла хӑҫан ҫул тӑватпӑр-ши, мӗнле ҫул тума пулать-ши тесе ыйтатчӗҫ. Халӑх ыйтнине пурнӑҫласа ҫакӑн пек ҫул тумалли программӑна кӗрсе ҫак ҫула тума пуҫларӗҫ. Халь ӗнтӗ ялсене аталантарас программӑпа пирӗн Анаткас ялӗнче те ҫул тума пуҫланӑ. Вӑл шутлатӑп ялта ҫамрӑксем татах ҫак ҫул пуррипе усӑ курса хӑйсен хуҫалӑхӗсене вӑйлатаҫҫӗ тесе, хушма хуҫалӑхсем те тата вӑйланаҫҫӗ, тата ҫавӑн пек уйрӑм ӗҫсем туса йӗркелесе яма май пулать. Республика Пуҫлӑхӗ курни-илтнипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Хӑш-пӗр ҫитменлӗхсене асӑрханӑ май вӗсене ҫийӗнчех пӗтерме хушрӗ. Тӗп хулара та ҫак эрнере картишсенчен каяш илсе тухас ыйтусене тишкерчӗҫ. Контейнерсем ҫителӗклӗ пулмалла, ҫӳп-ҫапа ҫирӗплетнӗ йӗркепе тиесе каймалла. Каяша тирпейлессишӗн яваплӑ операторӑн вара ӗҫшӗн вӑхӑтра тӳлемелле. Малтан пӗр районтанах хытӑ каяша ик-виҫ пӗрлешӳ илсе тухнӑ пулсан малашне Шупашкарти районсенче ку енӗпе кам явапли паллӑ. Мускав районӗнче тата Чантӑр ялӗпе Йӑлӑмра ӑпӑр-тапӑра спецавтохозяйство пӗрлешӳ илсе тухать. Вӗсемех субподрядчик пулса Калинин тата Ленин районӗсенче Траст Вега пӗрлешӳпе ӗҫлӗҫ. Хӗвелтухӑҫ, Кӑнтӑр тата Айкеш поселокӗсенчен, Богданка микрорайонтан тата уйрӑм хуҫалӑхсенчен ҫӳп-ҫапа пухӗҫ. Регионти операторӑн парӑмсем те пур иккен. Спецавтохозяйство пӗрлешӗвӗ ҫеҫ вӗсен каяш турттарнӑшӑн 38 миллион ытла тенке куҫарса памалла. Ҫакӑ ҫӳп-ҫап пухакан пӗрлешӗвӗн ӗҫне чӑхӑмлатма та пултарать. Хулана хӑтлӑх кӗртесси ҫинчен калакан федераци программипе иртнӗ 2 ҫулта нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсем, парксем, спорт лапамӗсем илемленчӗҫ. Кӑҫал ку проекта мӗнпур муниципалитетра ӗҫе яраҫҫӗ. Нухратне те пӗлтӗрхинчен ытларах уйӑрнӑ. Ҫакӑ 31 ҫурт картишне халӑх канмалли 30 ытла вырӑна йӗркене кӗртме май парать. Ӗҫсем еплерех пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ 3 района ҫитсе паллашрӗ. Вӑрмарти культурӑпа кану паркӗнче пӗлтӗр йывӑҫсене каснӑ, коммуникаци тытӑмне йӗркене кӗртнӗ. Кӑҫал кунта 2000 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче утма ҫулсем хатӗрлемелле. Ҫакна валли 5 миллион тенкӗ нухрат уйӑрнӑ. Ӗҫе ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗтермелле пулсан паян лав вырӑнтан тапранман та. Таврара мӑян ашкӑрса ӳсет. Яваплисем проекта вӑхӑтлӑ пурнӑҫлама шантараҫҫӗ-ха, анчах кунта хӑйӑр куписӗр пуҫне урӑх нимӗн те ҫук. Заводской урамри 36-мӗш ҫурт картишӗнче вара ӗҫ кал-кал пырать. Ку вырӑна ахальтен суйласа илмен. Ҫакӑнта ҫулла та пысӑк кӳленчӗксем тӑнӑ иккен. Паян асфальта ҫӗнетеҫҫӗ, бордюр хураҫҫӗ. Транспорт лартмалли вырӑн пулмалла. Унта валли 500 000 тенкӗ яхӑн хысна укҫи кайӗ. Юнашар спорт лапамӗ тума палӑртаҫҫӗ. Кивӗ Вӑрмарта пурӑнакансем вара хӑтлӑх пултӑр тесен вӗсене футбол уйӗ ҫитменнине палӑртаҫҫӗ. Проектпа ӗҫлекен яваплӑ подрядчик ӗҫченӗ Вячеслав Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫумӑр ҫунипе ҫеҫ кунта техника ҫук иккен. Уйӑн пӗр сийне хырса илнӗ. Кунта ҫывӑх вӑхӑтра Канашра хатӗрленӗ 300 яхӑн тонна ятарлӑ хутӑш сарма пуҫламалла. Веҫех йӗркеллӗ. кирлӗ пулсан, яваплисем вӑхӑтлӑ ӗҫе вӗҫлесен ачасем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ку уйра кӗтсе илмелле. Ҫӗрпӳсем хула варринчи Никитин урамӗнчи вырӑна ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Асфальт сармалла, утма ҫулсем йӗркелемелле, машина лартмалли 20 вырӑн хатӗрлемелле, ҫутӑ хунарӗсем пулмалла. Ҫынсен ҫӳремелле парковой зона тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑ пулмалла кунта канмашкӑн 5000 квадратный дорожный покрытие пулать. Скамейкӑсемпе парковой зона. Ҫынсене канмалли вырӑн. Контроль пур енчен те тӗрӗслесех тӑратпӑр ӗнтӗ. Пӑхсах тӑратпӑр. Кашни эрнере тенӗ пек, эрне тепӗр ик эрне хушшинче килсех ҫӳретпӗр, ҫавӑн пек тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Ӗҫе вӑраха ямасӑр пӗр тапхӑрпа кӑҫалах вӗҫлесшӗн. Федераци тата республика хыснисенчен 13 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Авӑн уйӑхӗн варринчен ҫӗрпӳсем кану вырӑнӗпе киленмелле. Шупашкар районӗ те хӑтлӑх кӗртмелли проектпа тимлет. Тренькасси поселокӗнче тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса сквер тӑвасшӑн. Йӗри-тавра тирпейлесшӗн. Унпа ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ тренькассисем. Ҫамрӑксем валли те вырӑн уйрӑлнӑ, спортсменсем валли тата ытти тӗрлӗ ҫынсем валли те вырӑнсем уйӑрнӑ. Кунта пирӗн тренажерсем пулаҫ ӗнтӗ. Ҫапах ӗнтӗ кунта ҫамрӑксем валли, пӗчӗк ачасем валли ӗнтӗ вылямалли объектсем те пулаҫ ӗнтӗ. Ҫакна та каласа хӑварас килет ӗнтӗ. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗнех эпир пирӗн обществӑллӑ зданисем панчи вырнаҫнӑ ҫулсене ремонт ӗҫӗсем ирттертӗмӗр ӗнтӗ, ҫутӑсене ремонт ӗҫӗсем туса ирттерсе паянхи куна ҫав ӗҫсене ирттернӗ ӗнтӗ. И хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, ҫак вырӑнти эпир ӗнтӗ площаде ҫакӑн пек майлаштарса хитрелетсе тӑрӑшма тӑвасшӑн ӗнтӗ. Ҫан-ҫурӑма тӗреклетмелли хатӗрсем кӳрсе килнӗ. Пӗчӗккисем ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑрах тӑвайккинчен ярӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Тутаркассинче стадион хута ярассипе тимлеҫҫӗ. Футбол тата волейбол уйӗсем, ҫуран чупмалли тата велосипедпа ярӑнмалли вырӑнсем. Тӗрлӗ енлӗ хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ ӑна. Хӑтлӑ пурӑнас тесен Ҫӗнӗ Тутаркассисен ӗҫлемелли татах та пур. Ҫумӑр хыҫҫӑн ҫулсем пысӑк кӳленчӗкпе тулаҫҫӗ. Ҫакна вырӑнти халӑх пуҫарулӑхӗпе ҫӗнетӗҫ. Хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ проектсене пурне те тенӗ пекех кӗркунне пуҫламӑшӗнче вӗҫлемелле. Ҫуллахи тапхӑрта вӗрентӳ ҫурчӗсене ҫӗнетесси те пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ӗҫсен пахалӑхне вара ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Республика ертӳҫи ирттернӗ канашлура ҫакӑн пирки пулчӗ сӑмах. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗлӳ паракан ҫуртсемпе вӗсен спорт лапамӗсене юсама 600 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Пурӗ 98 объект. Халь ҫӗклекен тата тӗпрен юсаса ҫӗнетекен шкулсем 5. Шупашкарта тата Етӗрнере кермен пек вӗрентӳ ҫурчӗсем уҫӑлӗҫ. Канашлӑва пухӑннӑ яваплӑ ҫынсем асӑннӑ лапамсенчи ӗҫ-пуҫа тишкерчӗҫ. Кӑлтӑксемсӗр мар иккен. Хӑш-пӗр районсенче шкулсен спорт пӳлӗмӗсене юсассипе паян кунччен те килӗшӳсем туман. Михаил Игнатьев ҫак ыйтӑва кӗске хушӑра татса пама хушрӗ. Пуҫланӑ ӗҫе тӗрӗс-тӗкел вӗҫлемелле. Чӑваш Енри вӗрентӳ тытӑмне аталантарма пӗлтӗр 18 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫакӑ тӗрлӗ ыйтӑва татса пама пулӑшнӑ. 13 шкула тӗпрен юсанӑ, ялти 30 шкулти спорт залне ҫӗнетнӗ. Республикӑри шкулсене ҫӗнӗ автобуссемпе тивӗҫтернӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсене ҫамрӑк специалистсемпе пуянлатнӑ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Кудряшов чи пӗлтерӗшлӗ самантсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарать, ҫавӑнпа та пӗлтӗр тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене те палӑртмалла терӗ вӑл. Вӗрентмелли пӳлӗмсене хатӗрлесе ҫитересси, хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, пахалӑхлӑ пӗлӳ парасси чи пӗлтерӗшлисен шутӗнче. Республикӑра шкулсем ҫителӗклӗ пулччӑр тесе сахал мар тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан организацисен инфратытӑмне ҫӗнетес, вӗсен пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетес тӗлӗшпе те тимлеҫҫӗ. Ача сачӗсене те вӑхӑтра хута яма тӑрӑшаҫҫӗ. Уйрӑм ҫынсен ача пахчисем, центрсемпе студисем те сахал мар. Лицензи илнӗ харпӑрлӑх ача сачӗсене республика правительстви те пулӑшать. Вӗрентӳ программине пурнӑҫа кӗртме хыснаран укҫа уйӑрать. Тӗллеве пурнӑҫлама иртнӗ ҫул 12 миллион ытла тенкӗ янӑ. Пӗлтӗр туса ирттернӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Шупашкарта 400 вырӑнлӑ кадет корпусӗ хута кайнӑ. Ҫӗрпӳре 1000 вырӑнлӑ шкул уҫӑлнӑ. Йӗпреҫри пӗрремӗш шкула Патӑрьел залӗнчи шкулчченхи вӗренӳ учрежденине тӗпрен ҫӗнетнӗ. Муркаш районӗнчи Юнкӑ шкулӗ ҫумӗнче спорт залӗ хута кайнӑ. 2014-мӗш ҫултанпа 150 спорт залне юсаса ҫӗнетнӗ. Республикӑра шкул автобусӗ программа та лайӑх ӗҫлет. Пӗлтӗр ҫеҫ 34 автобус туяннӑ. Вӗсем ачасене кулленех пӗлӳ пухма шкулсене илсе ҫӳреҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем пирки те калаҫрӗҫ ларура. Хӑшӗ-пӗрисем хӑйсен пепкисене пӗчӗклех ача пахчисене вырнаҫтарасшӑн. Ҫапла майпа 2 уйӑхран пуҫласа 3 ҫул тултарман 5436 ача черетре тӑрать. Ку ыйту 9 муниципалитетра ҫивӗч. Ӑна татса парас енӗпе Чӑваш Енре ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра 3000 ытла вырӑнлӑ 16 ача пахчи хута каймалла. Вӗсенчен 10-шне тӗп хулара тума палӑртнӑ. Ларура ӗҫ сыхлавӗ ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗҫ. Пӗлтӗр 176 ҫын производствӑра шар курнӑ. Ку пӗлтӗрхи кӑтартуран. пӗчӗкрех пулин те лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ӗҫ условийӗсене лайӑхлатас тесе ятарлӑ план ҫирӗплетнӗ. Унта палӑртнине патшалӑх организацийӗсен кӑна мар, уйрӑм ҫынсен пӗрлешӗвӗсемпе кашни усламҫӑн пурнӑҫламалла. Иртнӗ кунсем ҫумӑрлӑ пулчӗҫ. Эрне вӗҫленичченех вырӑн-вырӑнпа йӗпе-сапа тӑчӗ. Апла пулин те ҫӗр ҫинче ӗҫлекен уяр ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшать. Пахча ҫимӗҫ пухса илмелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Республикӑри пӗр районта ир пулакан купӑста ани ҫинче вӑй хураҫҫӗ. Ку ӗҫе куславккасем пуҫӑннӑ. Хальлӗхе вӗсем 14 гектартан 700-е яхӑн тонна пахча ҫимӗҫ пӳлмене кӗртнӗ. Гектартан вӑтамран 500 центнер купӑста тухнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка паянлӑха 78 пин ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 76 проценчӗ пулать. Йӗпреҫсем плана тултарнӑ. Хӗрлӗ Чутайсемпе Шӑмӑршӑсем тата Канашсем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Етӗрнесем кирлин ҫуррине те ӗҫе кӗртеймен-ха. Пӗр ҫул ӳсекен курӑка 4300 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Ытларах пайӗ кунта Елчӗксен, вӗсен лаптӑкӗ 3 пинрен те каҫнӑ. Кӗрхисем валли ҫӗр хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ, паян ҫакна 33 пин гектар ытла лаптӑкра тунӑ. Ҫӗрпӳсем, Пӑрачкавсем, Елчӗксем малта пыраҫҫӗ. Малалла та ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ ҫинчен сӑмахӑмӑр. Пысӑк кил-йышсене ҫӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен. Республикӑра паянхи куна 3 ытларах ачаллӑ 7800 ытла ҫемье ҫӗр лаптӑкӗллӗ пулнӑ. Кӑҫал ҫеҫ черетре тӑракан 418 ҫемье тӳлевсӗр паракан ҫӗр уйӑрни пирки калакан сертификата тивӗҫнӗ. Анчах ҫак ӗҫ пур районта та кал-кал пулса пымасть. Ҫӗрпе ҫыхӑннӑ чӑрмавсене сӳтсе явма пухӑнчӗҫ те Чӑваш Республикин юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви ҫумӗнче ӗҫлекен халӑх канашӗн пайташӗсем. Унта манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова та пулчӗ. Лару пуҫламӑшӗнче савӑнӑҫлӑ самант. Доброхотовсемпе Жучковсем нумай ачаллӑ ҫемьесене паракан сертификатлӑ пулчӗҫ. Вӗсем Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, кунта тӳлевсӗр паракан ҫӗр лаптӑкне илме пӗлтӗртен ултӑ ҫемье черетре тӑнӑ пулсан, тӑваттӑшӗн ыйтӑвӗ уҫӑмланнӑ ӗнтӗ. Эпир ятарласа ҫӗр лаптӑкӗсем те уйӑртӑмӑр. Икӗ участок. Пӗр участокӗнче ӗнтӗ унта 39 участок, ҫӗр лаптӑкӗнчен тӑракан участок. Каласшӑн тепри 14 ҫӗр лаптӑкӗнчен тӑракан участок. Ӑна эпир ӗнтӗ хамӑр ял тӑрӑхӗн ҫӗр шутне кӗртсе ачасене, вот кам нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрса патӑмӑр. Чӑваш Республикин юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви ҫумӗнче ӗҫлекен халӑх канашӗн ларӑвӗнче тишкерекен ыйтусенчен пӗри шӑпах йышлӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ. Республикӑра нумай ачаллӑ ашшӗ-амӑшӗ йышлансах пырать. 2012-мӗш ҫула илсен вӗсен хисепӗ икӗ хута яхӑн ӳссе 12 пин урлӑ каҫнӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенче, Шупашкарпа Ҫӗрпӳ тата Муркаш районӗсенче 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем йышлӑ. Вӑхӑтлӑ ҫемьесене тивӗҫтерекен вырӑнта ҫӗр памалла. Тӳлевсӗр ҫӗр уйӑрмалли йӗрке ҫапла. Шел, пур районта та саккунпа килӗшӳллӗн тӑрӑшмаҫҫӗ. Етӗрнесем нумай ачаллӑ 94 ҫемьене ҫӗр уйӑрса панӑ-ха. Анчах хӑшӗсен лаптӑкӗнче йывӑҫсем ӳснӗ тата ӑпӑр-тапӑр пулнӑ. Ҫавӑнпа килӗшмен ҫемьесем йӗрке хуралҫисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ҫӗмӗрлере газ пӑрӑхӗсем выртакан вырӑнта ҫӗр уйӑрнӑ. Чӑваш Ен юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева уйӑрса паракан ҫӗр ҫинче ҫурт хӑпартма май килмелле тата унта нимӗн те ӳсмелле марри пирки асӑрхаттарчӗ. Паллах, шыв, ҫутӑ ҫул ыйтӑвӗпе кӑлтӑк пулмалла мар. Ларӑва хутшӑнакансем муниципалитетсенче ҫӗрпе мӗнле усӑ курнине те тишкерчӗҫ. Чӑваш Республики вӑл каламалла ӗнтӗ аграрный регион темелле. Ҫавӑн пирки пирӗн пуҫлӑх та Михаил Игнатьев яланах калать, что ҫӗр ҫинче ӗҫлесе ҫӗрлешсен тухӑҫ илмелле тесе. И ҫав ҫӗр пире памалла ял хуҫалӑхне кам ӗҫлет тухӑҫ памалла, а муниципалитет налогран доход илмелле тесе. Ҫавӑн пирки паянлӑха каламалла, что ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернипе пирӗн республикӑра 45 пин ытла ҫӗр усӑсӑр выртать. Ҫӗрпе тӗллевлӗ усӑ курнине Чӑваш Енре тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Улатӑр, Элӗк, Вӑрмар, Ҫӗмӗрле районӗсенче усӑ курман ҫӗрсем нумай. 5 000 гектартан та каҫаҫҫӗ. Пирӗн района илес пулсассӑн 2016 ҫулта 1000 гектар ҫӗр лаптӑкне ҫакнашкал ҫӗр ҫинче кирлӗ пек ӗҫлемен инвестортан илсе ҫав ҫӗре ӗнтӗ паянхи куна пирӗн районта Канаш Агро ҫав ҫӗрсем ҫинче ӗҫлесе пыма ӗнтӗ питӗ пысӑк ӗҫсем палӑртнӑ. 700 гектар ҫинче вӗсем сухаласа кӗрхи культурӑсене акасси ҫине тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Элӗксен ҫак ҫитӗнӳпех лӑпланса лармалла мар-ха. Ӗҫлемелли пайтах. Тата 5000 ытларах гектар ҫӗр усӑсӑр выртать. Республикӑра малашне ку ыйтупа ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫе кӗртмен ҫӗрсене палӑртса саккунпа килӗшӳллӗн туртса илӗҫ. Вӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне тавӑрассипе тимлӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ 18 000 гектар ҫӗр ҫийӗн суха пуҫ каймалла. Промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче пӗлтерӗшлӗ ыйтусем пӑхса тухрӗҫ. Эрех-сӑра ҫаврӑнӑшне, сӗт-ҫу, аш-какай продукцийӗн пахалӑхӗ пирки калаҫрӗҫ унта. Тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа кӑтартать. Кӑҫал республикӑра 4000 литр маркировкӑсӑр контрафактлӑ эрех-сӑра тупса палӑртнӑ. Лавккасемпе апатлану вырӑнӗсенче эрех-сӑра сутакансен тата спирт продукцийӗпе тивӗҫтерекенсен ӗҫ-хӗлне ҫирӗпрех тӗрӗслемелле, тесе палӑртрӗҫ промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче. Тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче чылай чухне спирт продукцийӗ ҫине документсем пулманнине, эрех-сӑрана тӗрӗс мар упранине, срокран тухнӑ шӗвексем пуррине, саккунпа килӗшӳсӗр ятарлӑ документсӑр турттарнине асӑрханӑ. Кун пек шӗвексем ҫыннӑн организмне самай сиенлетме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пахалӑхсӑр продукци лавккасенче те, апатлану вырӑнӗсенче те пачах пулмалла мар, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Эрех-сӑра ҫаврӑнӑшӗнче те ҫирӗп йӗрке пулмалла. Ку, паллах, эрехпе иртӗхмеллине пӗлтермест, унпа виҫеллӗ тата пӗлсе усӑ курмалла, терӗ республика ертӳҫи. Ларура хускатнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – сӗт-ҫу продукцийӗн пахалӑхне ҫӗнӗлле тӗрӗслесси. Чылай чухне сӗт пахалӑхӗ шыв хушнипе чакни паллӑ. Ҫак мелпе усӑ куракансем пур-ха. Ӳсен-тӑран ҫӑвӗсем хушни те туянакансен сывлӑхне витӗм кӳрет. Ҫак ҫитменлӗхсене палӑртса вӗсемпе тӗплӗн кӗрешмеллине палӑртрӗҫ ларура. Ҫак уйӑхра Раҫҫейре Меркурий ятлӑ электронлӑ ветеринари сертификаци тытӑмӗ ӗҫлесе кайрӗ. Ҫӗнӗ проект сӗт-ҫу юр-варне мӗнрен тунине, еплерех тирпейленине, ӑҫтан кӳрсе килнине тӳрремӗнех пӗр электронлӑ тытӑма кӗртме май парать. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫ пирки калакан пур информаци пӗр чӑмӑрта упранать. Ку вара контрафакт продукцирен хӑтӑлма, апат-ҫимӗҫ пахалӑхне кашни самантра сӑнаса тӑма май парать. Курӑк ӳсекен вырӑнсенче, ача-пӑча лапамӗсенче машинӑна хӑварсан малашне штраф тӳлемелле пулӗ. Кун пирки калакан саккуна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ытларикун алӑ пусрӗ. Вӑл утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнче вӑя кӗрет. Машинӑсене ялсемпе хуласенче курӑк е чечек ӳсекен лаптӑксенче, ача-пӑча тата спорт лапамӗсенче, чӗрчунсене уҫӑлтарма уйӑрнӑ лаптӑксенче хӑварма юрамасть. Йӗркене пӑсакан ҫынсене 1000 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ. Ҫав ҫулах тепре лексен 5000 тенкӗ таран. Должноҫри ҫынсене ҫак йӗркене пӑснӑшӑн 5000 тенкӗ таран, пӗрлешӳсене вара 50 000 тенкӗ таран тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Миҫе ҫул ӗнтӗ Канаш хулинче пурӑнакансем пӗр ыйтӑва татса параймаҫҫӗ. Вӑл ҫулсеренех ҫивӗчленсех пырать. Хула администрацине пӗрре мар ҫитнӗ, республикӑри тата Атӑлҫӑри ҫутҫанталӑка сыхлассипе тимлекен прокурорсемпе те хускатнӑ ҫак ыйтӑва. Энӗш юханшывне варалани канӑҫ памасть вӗсене. Канаш хули ҫывӑхӗнче пуҫланакан Энӗш юханшывра малтан кайӑк-кӑвакал, андатр нумай пулнӑ. Шапасем чарӑнми юрри те таврана сарӑлнӑ. Хула халӑхӗ 25 ҫул каялла Энӗш ҫыран хӗррине хӗвел ҫинче хӗртӗнме ҫӳренӗ. Паян кунта шӑп, шапа сасси те илтӗнмест. Кӑвакалсем пур-ха, анчах вӗсем килтисем. Кайӑк-кӗшӗк сип-симӗс шывра пластик савӑтсем хушшипе ишет. Хула ҫынни Зинаида Гарифуллина каланӑ тӑрӑх, ҫак пӗр-ик ҫулхи тасамарлӑх мар. 90-мӗш ҫулсем вӗҫӗнче, 2000-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче юхан шыв хӗрринче гаражсем лартма пуҫланӑ. Ҫакӑнтан ҫутҫанталӑк вараланма тытӑннӑ. Шӑтӑк урапа, канистр, транспорт пайӗ выртни тасамарлӑхра машина лартмалли вырӑнсен хуҫисем те айӑплине кӑтартать. Ҫӳп-ҫап ҫулран ҫул йышланса пырать. Ӑна тасатассипе кунта субботник хӑҫан ирттерни те паллӑ мар. Ҫухрӑм ытла ҫуран утса Энӗш хӗррипе те, гаражсем патӗнче те пӗр контейнер та курӑнмарӗ. Транспорт лартмалли вырӑн юханшывран 10 метртах вырнаҫни шухӑша ярать. Зинаида Николаевна ку ҫивӗч ыйтупа Канаш хула администрацине пӗрре мар кайнӑ. Хула ертӳлӗхӗ гараж кооперативӗнче миҫе гараж пулнине, вӗсен хуҫисем камсем иккенне те уҫӑмлӑн палӑртаймасть. Лав вырӑнтан тапранманнипе вырӑнти пуҫаруллӑ ҫынсем пакунлисем, Раҫҫей халӑх фрончӗн пайташӗсем патне пулӑшу ыйтса ҫитнӗ. Ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертсен инкек патне ҫитесси те инҫе маррине калама та кирлӗ мар. Энӗш вӑтана, вӑта кӗтнине, вӑл Сӗвене юхса кӗрет. Эпир халь тӑратпӑр Аниш пуҫламӑшӗнче. Аниш шывӗ юхса кӗрет утана. А ҫав ута хӗрринче водозабор тунӑ. Ҫав водозабортан Канаш хулин халӑхсем шывне ӗҫеҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗччен юханшывра выртакан ӑпӑр-тапӑра тасатма шантарать. Унсӑр пуҫне вӗсем Энӗше тасатассипе федераци программине кӗресшӗн. Проектпа шутлав хучӗсене хатӗрлесе ҫитернине шантараҫҫӗ вӗсем. Анчах та ҫак чӑнахах ӗҫе кӗрӗ е ҫилпе вӗҫсе кайӗ, кӑна вӑхӑт ҫеҫ кӑтартса парӗ. Хӗл кунӗнче ӑшӑра ларас тесен паян тар кӑларса ӗҫлемелле, палӑртаҫҫӗ республикӑри котельнӑйсенче юсав ирттерекенсем. Шупашкарти ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнче вырнаҫнӑ ӑшӑ паракан ҫуртра та ҫынсем хӗвӗшеҫҫӗ халь. Кунта икӗ хурана юсаҫҫӗ. Ҫавна май хула халӑхӗ вӗри шывсӑр ларать. Шупашкарти Павлов Мичман урамӗнче вырнаҫнӑ чи пысӑк котельнӑйра мӑлатукпа шакканӑ тата тимӗр шӑратса ҫыпӑҫтарнӑ сас аякранах илтӗнет. Кунта харӑсах 15 метрлӑ икӗ хурана тӗпрен юсаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш хуранне ӑна ремонт тунӑ юлашки хут 15-мӗш ҫулта ун чухне улӑштарнӑ пӗр пайне. Халь 19-мӗш ҫул ҫитрӗ, халь улӑштаратпӑр тепӗр пайне. И вара пӗтӗм хуран уже ҫӗнӗ теме юрать. А вот тепӗр тӑваттӑмӗш котелне ӑна полностью улӑштарнӑ пулнӑ 98-мӗш ҫулта. Вот унтанпа ун пек юсав ӗҫӗсем туман. Халӗ вот уже вӑхӑчӗ ҫитрӗ, тоже дефектовка тӑрӑх тӑватпӑр юсав ӗҫӗсем. Ку станцие 1979-мӗш ҫулта хута янӑ. Ун чухне икӗ хуран вырнаҫтарнӑ. 80-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче тата икӗ хуран лартаҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарӑн ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчи 252 нумай хваттерлӗ ҫурта, 6 ача садне, 19 общежитине тата 1000 ытла ытти ҫурта ӑшӑпа тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Кунта халь ӗҫсен 60%-не пурнӑҫланӑ та. Пӗр котел ҫинче, мӗнле калас, конвективный часть тепӗр ӗнтӗ, унта тухса каякан продукты сгорания те пӗр вырӑсла ҫав сен майӗпе ӑшӑтакан чаҫӗн пайӗсене халь ҫурри ытла вот улӑштарнӑ ӗнтӗ. Ачасем графике мӗн туса пыраҫ, тытса пыраҫ, графикпе ӗҫлесе пыраҫ. Ну, теприн ҫинче халь уже пӗр 80% пӗтернӗ ӗҫне тепӗр котел ҫинче. Ку котельнӑйра ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пур ӗҫе те вӗҫлемелле. Юнашарах вырнаҫнӑ цехра та ӗҫ кал-кал пырать. Кунта шыва хими хутӑшӗпе тасатакан коллекторсем лартаҫҫӗ. 40 ҫул ытла ӗҫленӗ пӑрӑхсене ҫӗннипе улӑштараҫҫӗ. Кӗҫнерни кун сахал тупӑшлисем, пӗрремӗшпе иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсем, нумай ачаллӑ ҫынсем, тӑлӑх ачасем, вӑрҫӑ ветеранӗсем район-хулари социаллӑ хӳтлӗх пайӗсенче тӳлевсӗрех юридици пулӑшӑвӗ илме пултарчӗҫ. Тӗп хулари Ленин районӗнчи социаллӑ хӳтлӗх пайӗн тата Чӑваш Ен адвокатсен палатин ӗҫченӗсем те ҫав кун чылай ҫынна йышӑнчӗҫ. Пурне те тивӗҫлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ вӗсем. Чӑваш Енри халӑхӑн пурнӑҫ шайне ӳстерессипе, нумай ачаллӑ ҫемьесене тата аслӑ ӳсӗмри ҫынсене пулӑшассипе, социаллӑ ыйтусене татса парассипе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, халӑха тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ парасси пысӑк шайра пурнӑҫланать. Адвокатсемпе социаллӑ хӳтлӗх пайӗнче тӑрӑшакансем халӑха ҫӗр лаптӑкӗсемпе, ҫурт-йӗрпе, алиментсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе йышӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫырса е сӑмах вӗҫҫӗн право докуменчӗсене хатӗрлеме пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене патшалӑх тата муниципалитет органӗсенче е судра хӳтӗлеме те пултараҫҫӗ. Тӗп хулара пурӑнакан Марина Зайцева Ленин районӗнчи социаллӑ хӳтлӗх пайӗнче пӗрре мар пулнӑ. Виҫӗ ача амӑшӗ шӑпах кунта чылай ҫӗнӗлӗх пирки пӗлнӗ. Ҫапла майпа унӑн ачисем шкулта та, ача пахчинче те, хулари транспортпа ҫӳренӗ чухне те ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ кураҫҫӗ. Тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗпе республикӑра 2012-мӗш ҫултанпа тивӗҫтерме тытӑннӑ. Кун пирки калакан саккуна Чӑваш Ен чи малтан пурнӑҫлама пуҫланине те палӑртмалла. Раҫҫейре ҫак пулӑшупа 27 категорири ҫын тивӗҫме пултарать пулсан, Чӑваш Енре 41 ушкӑнри. Ҫӑмӑллӑхпа халиччен 300 пин ытла ҫын усӑ курнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн сӗнӗвӗпех пӗлтӗртенпе тепӗр ҫӗнӗ проект пурнӑҫланать. Вӑл «Юристсем халӑх валли» ятлӑ. Унпа килӗшӳллӗн юстици, ӗҫлев министерствин тата суд приставӗн службин специалисчӗсем ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ ыйтӑва тӳлевсӗрех татса пама пулӑшаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вара Чӑваш наци радиовне итлекенсем те юридици тытӑмӗнчи улшӑнусемпе тата ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Шӑнкӑравсене Чӑваш Енӗн юстици министрӗ Наталья Тимофеева йышӑнать. Ҫитес уйӑхра Шупашкар хули хӑйӗн юбилейне, хуламӑр йӗркеленӗренпе 550 ҫул ҫитнине уявлать. Ҫак пулӑм тӗлне ӗҫ-пуҫ чылай пулса иртрӗ те ӗнтӗ. Калӑпӑр, асӑнмалӑх виҫӗ тенкӗлӗх укҫа кӑларчӗҫ, конвертсем пичетлерӗҫ тата ытти те, тата ытти те. Уяв тӗлне мероприятисем тата та йышлӑ пулӗҫ-ха. Вӗсем уйӑх тӑршшӗпех иртӗҫ. Чи интереслӗ пулӑмсемпе йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Хула кунӗпе ҫыхӑннӑ тӗп мероприятисем кӑҫал ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пулӗҫ. Тӗрӗссипе уяв пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Вӗсем халӗ музейсенче, предприятисенче иртеҫҫӗ. Хула урамӗсенче Шупашкар историйӗпе паллаштаракан баннерсемпе стендсем вырнаҫтарнӑ. Сувенирсемпе асӑнмалӑх парнесем, теттесем, футболкӑсем хатӗр ӗнтӗ. Хӗрлӗ лапама юсава хупнӑран мероприятисем Анне монуменчӗ умӗнче тата юрӑ уйӗнче пулӗҫ. Хулара пурӑнакансем тата Шупашкар хӑнисем Турецкий хорӗн концерчӗпе киленӗҫ. Тӳпере Стрижи пилотсен ушкӑнӗ хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартӗ. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа унӑн сумлӑ ҫыннисене юбилей медалӗсемпе те чыслаҫҫӗ. Тӑван хуламӑрӑн пурнӑҫне пысӑк витӗм кӳнӗ, хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫланӑ ӗҫченсене тата ӗҫ ветеранӗсене эрнекун Шупашкарти электроаппарат кӑларакан заводра та чысларӗҫ. Шупашкар хулин электроаппарат заводӗнче паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑру. Ҫутӑ та хӑтлӑ залра заводӑн маттур та хастар ӗҫченӗсем тата ветерансем пуҫтарӑннӑ. Сумлӑ ҫынсене саламлама аякран пирӗн ентешӗмӗр, Раҫҫей паттӑрӗ, авиаци генерал-лейтенанчӗ, Шупашкар хулин сумлӑ гражданинӗ Николай Гаврилов килсе ҫитрӗ. Пирӗн Шупашкар хули кӗҫех 550 ҫул тултарать. Пирӗн хулара ҫак завод ӗҫлени питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен заводра пирӗн ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен продукцийӗсем тӗрлӗрен вырӑнта усӑ параҫҫӗ. Вот малашне те ҫак заводра ӗҫлекен ҫынсем сывлӑхлӑ пулччӑр и завод яланах малта пултӑр. Шупашкар хулине 550 ҫул юбилей медалӗпе заводӑн ӗҫ ветеранне Григорий Карпилова чысларӗҫ. Унӑн ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Ун чухне завода килнӗ вӑл. Унтан хӑй аллипе пӗрремӗш светофор пуҫтарса хулари тӗп лапамра вырнаҫтарнӑ. Заводра электрик пулса ӗҫлеме пуҫланӑ та вӑл тӗп энергетикӑн ҫумӗ таран ӳснӗ. Завод директорне Сергей Кольцова та медальпе чысларӗҫ. Вӑл завод пуласлӑхшӑн нумай вӑй хунӑ. Малалла та коллективпа пӗр ӗҫе яланхи пекех тӗплӗн пурнӑҫлама шантарать. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Иритков. Ҫапла Шупашкарӑмӑр 550 ҫулхи ҫавра ҫулне хатӗрленет. Ӗҫсем чылай. Шупашкарти тӗп кану вырӑнне Хӗрлӗ тӳреме вӑхӑтлӑха кӗме чарчӗҫ. Кунта реконструкци пырать. Ӗҫсем 2021 ҫулхи чӳк уйӑхӗчченех пымалла. Анчах хула администрацийӗ республика 100 ҫул тултарнӑ тӗле ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхне кунта мероприятисем ирттерме май пулӗ тет. Кунта халӗ шыв, каяш пӑрӑхӗсене, ҫутӑ тытӑмне ҫӗнетмелле, тротуарсене улӑштармалла. Кӳлемӗш хӗрринче курӑк-чечек ӳсекен вырӑнсем ытларах пулӗҫ малашне. Саксемпе сӗтелсем, велосипед хӑвармалли тата ача-пӑча валли вӑйӑ лапамӗсем йышланӗҫ. Кӑҫалах кунта фонтан та вырнаҫтарӗҫ. Кану лапамӗсене, ҫулсене, ҫуртсене юсанипе танах хулари клумбӑсене те ҫӗнетеҫҫӗ. Хула урамӗсен илемӗпе Георгий Смирнов киленчӗ. Клумбӑсене чечек лартасси те ӑнсӑртран пулакан ӗҫ мар. Малтанах кашни кану вырӑнӗн проектне хатӗрлеҫҫӗ. Унтан чечек калчисене хатӗрлесе клумбӑсене куҫарса лартсан вӗсемпе хула ҫыннисем те киленме пултараҫҫӗ. Кашни клумба расна пулин те вӗсене пӗр тема пӗрлештерет. Шупашкар историйӗ, чӑваш халӑхӗ тата хӑнасене хапӑл пулни, ҫавӑн пекех чечек лаптӑкӗсем ӑҫта пулнине те шута илнӗ. Акӑ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ умӗнче вӗсене балерина формипе лартнӑ. Атӑл хӗрринчи ҫеҫкесем вара Атӑл хумӗсене аса илтереҫҫӗ. Республика лапамӗнче ял хуҫалӑх академийӗпе ҫуммӑн федераци программипе ҫӗнӗ канмалли вырӑн тунӑ. Анчах та хӑшӗ-пӗри ҫак ӗҫсене хаклама пӗлмест. Кунта лартнӑ кӗл чечексене темиҫе хутчен те кӑларса кайнӑ. Кун пек киревсӗр хӑтланнине ытти районсенче те палӑртнӑ. Тепӗр чухне клумбӑсем ҫине ачасем кӗрсе кайса чечексене татни те тӗл пулать. Паллах, ун пек ӗҫ тунӑшӑн тытсан явап тыттарӗҫ. Кашни ҫын пӗрер чечек татсан пирӗн хулара пӗр хитре клумба та тӑрса юлмӗ. Эппин, хулан сӑн-сӑпатне пиртен кашниех хӑй тӳпине хывма пултарать. Пирӗн хыҫҫӑн ку илемпе тата пин-пин ҫын килентӗр. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Иртнӗ тунтикун Христос тӗнӗпе пурӑнакансем Петӗрпе Феврони кунне паллӑ турӗҫ. Православи чиркӗвӗ вӗсене ҫемьесене сыхлакансем тесе палӑртнӑ. Раҫҫейри уява 2008-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унӑн палли – салтак тӳми чечекӗ. Ҫак кун республикӑри тӗслӗхлӗ ҫемьесене тӗрлӗ наградӑпа чыслаҫҫӗ. Кӑҫал та йӑлана малалла тӑсрӗҫ. Вӗсене правительство ҫуртӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫирӗп ҫемье кашни ҫыншӑнах пурнӑҫра чи пысӑк пуянлӑх тата тӗрек пулса тӑрать. Шӑпах ҫакнашкал ҫемьере аслисенчен ҫамрӑк ӑрӑва ҫынлӑхпа чунлӑх, культурӑпа йӑла-йӗрке пуянлӑхӗсем куҫса пыраҫҫӗ. Кун пек кил-йыша республикӑра та асӑрхаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Салапайкасси ялӗнче пурӑнакан Евгений Николаевичпа Людмила Александровна Хорасевсене паян юратупа шанчӑклӑхшӑн орден парса чысларӗҫ. Итлемелле пӗр-пӗрне. Пӗрне-пӗри итлесессӗн пурӑнма пулать. А если при унталла, тепри кунталла пулсан вара пулмасть пурнӑҫ, конечно. Сахал уйрӑлаҫҫӗ тепри уйрӑлса каякансем. Ведь. Ялта ҫӑмӑлах мар пурӑнма. Ялта пурӑнма ҫӑмӑл мар, конечно. Пурӑнасси те пулать, килесси те пулать. Темпе пулать ялта. Вырӑс тарса тепӗр чухне сейчас он вырӑс пулать, кун пек те пулать, картара те хватает, ҫитмест тетӗн. Ҫавнашкал. Пӗр ҫавнашкал, мӗн тӑван? Пурӑнатпӑр. Так и пурӑнтӑмӑр, пурӑнса карӑмӑр. Вот, Итлемелле пӗр-пӗрне. Карасевсем 51 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрнӑ. Йывӑрлӑхсенчен хӑраман. Ниме пӑхмасӑр тӗпренчӗкӗсене пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Аттепе анне пурри ӗнтӗ вӑл чи хакли хальхи пурнӑҫра тата пире ӗнтӗ вӑл пурнӑҫра упӑшкапа, мӑшӑрпа мӗнле пурӑнмаллине вӗсенчен илнӗ тепӗр. Ачасене те ӳстермешкӗн вӗсенчен нумайрах пӑхнӑ. Пулӑшмаллине, пӗрне-пӗри хисеплемеллине, юратмаллине. Вӗсем всегда пире пулӑшса пынӑ, юратнӑ, хӑйсем хушшинче те юрату пулнӑ. Пире те ҫамах юратса ӳстернӗ вӗсем. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхалӗнче тӗпленнӗ Исаевсем те паян юратупа шанчӑклӑхшӑн ордена тивӗҫрӗҫ. Николай Алексеевич тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшнӑ. Ӗҫ стажӗ 49 ҫул ытла. Светлана Васильевна та пӗр кун та алӑ усса ларман. Ӗҫе ҫӳренипе пӗрлех пурнӑҫ тӑршшӗпех картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑ. Ҫапла ырӑ пуласлӑх тӑвассишӗн мӑшӑр яланах ырми-канми ӗҫленӗ. Ачисем те ашшӗ-амӑшне мӗн пӗчӗкрен пулӑшаҫҫӗ. Килӗштертӗмӗр те ӗнтӗ. Виҫ ача ҫуратса ӳстернӗ. Лайӑх пурӑнатпӑр. Чӑн малтан саманана, хальхи саманана тав тумалла ҫак ҫула ҫитнӗшӗн. Ҫамрӑк ҫемьесене мӗн те вӗсене те ҫакӑн пекех ыррине сунасшӑн. Йывӑрлӑхран ан хӑраччӑр. Пӗрлешсен уйрӑлман шутлаччӑр. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Ишпуҫӗнче пурӑнакан пилӗк ачана кун ҫути парнеленӗ Елена Федоровӑна вара амӑш мухтавӗн паллипе чысларӗҫ. Елена Васильевна ҫӗнӗ саманара пурӑнма пӗлӳлӗх кирлине шута илсе хӑйсен ачисене пур енлӗ аталантарма тӑрӑшнӑ. Ҫакна ачисем тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуни, юрлама-ташлама ӑста пулни те ҫирӗплетет. Ачапча вӑл мӗн чул нумайрах, ҫавӑн чухлӗ ҫемье телейлӗрех пуль тесе шутлатӑп. Ашшӗ-амӑшне те пулӑшаҫҫӗ, халь те пулӑшаҫҫӗ. Ӳссе ҫитсессӗн те яланах яла таврӑнаҫҫӗ. Пиллӗкӗш те Шупашкарта пурӑнаҫ пулсассӑн та. Правительство ҫуртӗнче паян юратупа шанчӑклӑхшӑн медале 10 ҫемьене пачӗҫ. Анне паллӑна виҫҫӗн тивӗҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пухӑннисене ӑшшӑн саламланӑ май пурне те ҫамрӑк чухнехи пекех пӗр-пӗрне юратса, малашлӑха шанса пурӑнма сунчӗ. Килӗшӳпе юратура пурӑнакан ҫемье кирек епле йывӑрлӑха та ҫӑмӑллӑнах парӑнтарса малалла талпӑнма пултарнине каларӗ. Паян ҫак уяв кунӗнче эпир патшалӑх наградисем патӑмӑр, анне наградӑна парнелерӗмӗр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн, чӑнахах та кам алӑ ҫул пӗрне-пӗри юратса, пӗр-пӗринпе килӗштерсе хӑйсен кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклесе пырать, вӑл вӗт питӗ вӑйлӑ пулӑм. Укҫа-тенкӗпе магазина кайса ӑна парса илейместӗн. Вӑл чӑнахах та ҫыннӑн ырӑ кӑмӑллӑхӗнчен килет, чӗре ӑшшинчен килет. Юрату тымарӗсем вӗт ҫыннӑн туйӑмӗнчен ҫуралаҫҫӗ. Ҫынсем хӑйсем хушшинче шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ пулсан, пӗрне-пӗри юратаҫҫӗ пулсан, вӗсем пӗтӗм йывӑрлӑхсене ҫӗнтереҫҫӗ пурнӑҫра. Пӗр-пӗрне килӗштерсе, юратса, ӗмӗрӗпех пӗрле пурӑнма пултаракан ҫемьесем ытларах пулсан ҫӗршыв та ҫирӗпрех, тӗреклӗрех пулӗ. Пурнӑҫ никама та юмахри пек такӑр ҫул сарса памасть. Апла пулин те кашнийӗн пурнӑҫ ҫулӗпе мӑнаҫлӑн утма тӑрӑшмалла, терӗҫ телейлисем пӗр-пӗринпе сывпуллашнӑ май. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗ. Кирек епле ҫемье те хӑйӗн пуҫламӑшне авалхи йӑх-несӗл тымарӗсенчен илет. Вӑл мӗнле аталанса, хунавланса пыни вара кашни ҫыншӑн кӑсӑклӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси ялӗнчи Михайловсем йӑх-несӗлсен историне тӗпчесе йӑх-несӗл йывӑҫҫине ӑсталанӑ. Унпа Юлия Адюкова корреспондент паллаштарать. Йӑх ячӗ, йӗрки, несӗллӗх йывӑҫҫи, ламран лама ҫырни Михайловсемшӗн чи пӗлтерӗшлисем. Ҫирӗп йӑла-йӗркесене пӑхӑнса пырса, вӗсене ӑруран ӑрӑва, сыпӑкран сыпӑка куҫарса пынинче вӗсен ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ упранать. Маргарита Михайлова ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван ялта физикӑпа математика вӗрентекенӗ пулса ӗҫленӗ. Амӑшӗн ырӑ тӗслӗхне курса ачисем те унӑн ҫулне суйласа илсе вӗрентекен профессине алла илнӗ. Ҫемье историне, ӑру-тӑванлӑха тӗпчес шухӑш унӑн мӑн ачаранах ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк чухнех вӑл ашшӗ-амӑшӗнчен инҫетри тӑванӗсем ҫинчен ыйтса пӗлсе материал пуҫтарнӑ. Ӳссе ҫитӗнсен йӑх-несӗл йывӑҫҫине ӑсталама шутланӑ. Ҫемье историне пӗлме питӗ интереслӗ. Унта тӑвансем ҫинчен пӗлен, тӑвансем пӗр-пӗрне пулӑшнине пӗлен. Ахальтен каламаҫҫӗ, тӑван тӑванлах туртать тесе. Ховера ӑсталиччен, тӗлличчен, конечно, малтан материалне пуҫтарнӑ. Материалне пуҫтарнӑ, хутсене ҫырнӑ, тӗрӗсленӗ. Аслӑ, пирӗнтен аслӑрах тӑвансем пулнинчен нумай ыйтса пӗлнӗ. Архивра шыранӑ. Архива Шупашкара кайса архивра тупнӑ материалсемпе уже. Прадедушка, аслӑ асатте тата унӑн ашшӗсем, родительсем ҫинчен пӗлнӗ. Йӑх-несӗл йывӑҫҫине тӗрӗ витӗр сӑнарлама вара ҫывӑх тӑванӗ, алӑ ӑсти Евгений Жачева пулӑшнӑ. Ҫакӑн евӗр ӗҫ унӑн пуҫласа мар иккен. Малтан 1982 ҫулта Евгения Николаевна хӑйсен ҫемйин йӑх йывӑҫҫине тӗрленӗ. Анненчен, аттенчен студентсем килчӗҫ пӗррехинче хӑнана, пӗр-пӗрне палламаҫҫӗ. Ҫаксене паллаштарас тесе эпӗ вара ҫав йӑх-несӗл тымарне, тымарӑн схемине тӗрлерӗм. Ман йӑмӑк, вӑл халь Хуракассинче пурӑнать, Рита Михайлова мана калать, мана тоже тӗрӗсе пӑрахать тет ҫавна ман анненчен, тенчен юрать терӗм, тӗрӗсе парап терӗм, тӗрлесе патӑм. Михайловсем пултарулӑха тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ. Йӑх-несӗл историне тӗпченисӗр пуҫне вӗсем ҫемье, тӑвансем ҫинчен, ял, шкул историйӗпе паллаштаракан кӗнекесем ҫырса кӑларнӑ. Ку ӗҫе Маргарита Степановнӑпа пӗрле юратнӑ хӗрӗ Татьяна Владиславовна та пуҫӑннӑ. Шкул пуҫланса кайни 120 ҫул ҫитме пуҫларӗ. Ҫавӑн валли шутларӑмӑр та. А давай-ка ҫырап пӗр кӗнеке терӗмӗр. Ҫак пӗрремӗш кӗнеке тухсан чӑнах та эпӗ ӗненмерӗм. Неужели эпирех ҫырса кӑлартӑмӑр-ши ҫак кӗнекене тесе. Паянхи кун та ӗненес килмест даже. Чӑнах та ҫавӑн пекех пулчӗ. Михайловсен пархатарлӑ ӗҫне ял халӑхӗ яланах ырӑпа йышӑнать. Кулленех вулакансем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ, кӑсӑклӑран та кӑсӑклӑ кӗнекесем тухасса кӗтсех тӑраҫҫӗ. Ҫак кӗнеке тухсассӑн тата ак ҫак мӗн ҫак кӗнеке тухсассӑн эпир пӗлтӗмӗр, мӗнле пархатарлӑ, мӗнле кирлӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ вӗсем. Тымарне, йӑх тымарӗсене тата хӑйсенне анчах мар вӗт вӗсем. Ялти урам йӑхӗсене веҫ ҫырса кӑларчӗҫ. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ ӗҫ. Вӗсем ыттисемшӗн тӗслӗх пулса тӑчӗҫ. Паян та телейлӗ ҫемье шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса туслӑн пурӑнать. Пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳрет, ӗлӗкхи юрӑсене шӑрантарать. Малаллахи ӗмӗтсем те Михайловсен чылай. Йӑх-несӗл йывӑҫне тӑсмалла, кӗнекесем кӑлармалла. Ҫемье кунне халалланӑ тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Арҫын пурнӑҫ тӗрекӗ тесе ахальтен каламан ваттисем. Анчах та тӗрекӗ ҫирӗп пултӑр тесен сывлӑха упрама пӗлмелле. Шупашкарта арҫын пурнӑҫне вӑрӑмлатас тӗлӗшпе пысӑк канашлу ирттерчӗҫ. Чӑваш Енри тухтӑрсемпе пӗрлех тӗлпулӑва Раҫҫей сывлӑх сыхлав министерствин ӗҫченӗ, ҫӗршыври радиологи тӗпчев центрӗн филиалӗн ертӳҫи Олег Аполихин та хутшӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа вӗсем Чӑваш Енре пурӑнакансен сывлӑхне упрассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн тӑрӑхри ҫынсен вӑтам ӗмӗрӗ 72-73 ҫула ҫитет. Кун пек пысӑк кӑтарту халиччен пачах пулман. Арҫынсен арпайне упрама, сывлӑхне перекетлеме май паракан программа йышӑнни те ырӑ витӗм кӳрет. Пӗлтӗр пӗтӗмпе ҫак ӗҫсене тума 46 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ пулнӑ. Асӑннӑ программа регионта йышӑннӑ демографи наци проекчӗпе тӳр килет. Наукӑпа практика конференцийӗнче ҫак тӗллеве пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫлеме пултаракан ӳсӗмри арҫын вӑраха кайса чирлессинчен сыхӑ тӑмалла. Кунта вара ҫынран хӑйӗнчен те нумай килет. Ӑнсӑртран чире кайса е эрех-сӑра, пирус туртса ҫынсем вӑхӑтсӑр хӑйсен ӗмӗрне кӗскетеҫҫӗ. Тӗрӗс апатланманни, спортпа туслӑ пулманни, пурӑнма чӑрмав кӳрекен сӑлтавсем. Патшалӑх енчен вара тимлӗх ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал Чӑваш Республикинче сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне 21 миллиард тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пысӑк технологиллӗ медицина хатӗрӗсем вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫуралакансен йышне ӳстерес тесе патшалӑх хушма пулӑшу парать. Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Владимирович Путин пирӗн патра тӗп тӗллев лартрӗ. Пирӗн халӑха упрамалла тесе. Влаҫ органсен те, ҫавнашкалах Раҫҫей Федераци ҫыннисен те. Ҫавна майӑн ҫак конференцисем урлӑ эпир халӑх патне тата ытларах информаци ҫитерсе ӑнлантарасшӑн, каласшӑн, вӗсене эпир ӑнлантарса тӗллевӗ пирӗн мӗнре? Халӑха упраса хӑварасси. Ҫамрӑксене те, ваттисене те. Кӑҫалтан пуҫласа республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫамрӑк ҫемьесене ятарлӑ сертификат параҫҫӗ. Унпа мӑшӑрсем пӗр ҫулталӑк тӳлевсӗр пур енлӗ медицина пулӑшӑвӗ илме пултараҫҫӗ. Текех вӗренме ҫӳремелле мар, экзамен тытас пирки те пуҫ ыратмасть. Умра ҫӗнӗ тӗллев, ӗҫе вырнаҫмалла. Ҫӗршыв Президенчӗ ҫумӗнчи патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗнче вӗренекенсем эрнекун алла диплом илчӗҫ. Аслӑ пӗлӗве ҫирӗплетекен хутлӑ пулнӑ ятпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ те саламларӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ ҫумӗнчи патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗн пуху залӗнче паян ларма вырӑн та юлман. Диплом илекен 225 специалиста саламлама ҫамрӑксен ҫывӑх тӑванӗсем, ҫавӑн пекех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те килнӗ. Михаил Игнатьев академирен вӗренсе тухакансем пысӑк пӗлӳ шайӗпе палӑрса тӑнине каларӗ. Малашне ҫамрӑксене суйласа илнӗ профессипе тухӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗ. Хӗрлӗ диплома. тивӗҫнисене хӑй чысларӗ. Яшсемпе хӗрсем республика Пуҫлӑхне ҫамрӑк чухнехи вӑхӑта та аса илме ыйтрӗҫ, ӑҫта пӗлӳ пухнипе кӑсӑкланчӗҫ. Патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗ Шупашкарта 20 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Академие хулара пурӑнакансем ҫеҫ мар, тӗрлӗ тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксем килеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче Кокель ячӗллӗ пӗтӗм тӗнчери пленэр ӗҫлет. Кӑҫал ӑна Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине, Турханти вӑтам шкул 180 ҫул тултарнине тата Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. 2007-мӗш ҫултанпа ирттерме пуҫланӑ ӳнер лаҫҫи ҫулсерен вун-вун пултарулӑх ҫыннине пӗр тӗве пухать. Кӑҫал та унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчи тата чикӗ леш енчи ӑстасем ҫитнӗ. Пленэра Лӑпкӑ океан патӗнчен пуҫласа Европӑна ҫити е хутшӑнаҫҫӗ художниксем, ӳнерҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Кокель пленэрӗ вӑл, каласа хӑвартӑм, 13 ҫул каялла, 12 ҫул каялла пуҫланнӑ. Ун чухне 2007-мӗш ҫулта Украина халӑх художникӗ Виктор Иванович Ковтун пуҫарнипе кунта Турхан ялӗнче Кокель пленэрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Алексей Кокель ятне ҫӗклес тӗлӗшпе культурологи докторӗ, пленэр координаторӗ Владимир Васильев чылай ҫул ӗнтӗ ӗҫлет. Ҫулсерен иртекен мероприятие кашнинчех ҫӳллӗ шайра йӗркелеме тӑрӑшать. Сӑмах май, ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен тата чикӗ леш енчен килсе ҫитнӗ ӳнерҫӗсем Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫеҫ мар, республикӑри тӗрлӗ районта пулса курнӑ. Унти тавралӑх илемне пир ҫине куҫарнӑ. Ӗҫсен пӗр пайне Чӑваш патшалӑх ӳнер тата Алексей Кокель музейӗсене, Турхан шкулне хӑварма шутлаҫҫӗ. Икӗ ҫул хушшинче 139 художник ӳнерҫӗ хутшӑннӑ ҫак пленэра. 139. Эппин кашни пӗрер картина ӳкерленӗ пулсан та вӑл пӗтӗм тӗнчипех саланнӑ вӑл картинӑсем теме пулать. Пленэр Чӑваш Ен сумне ҫӗклеме чылай пулӑшӗ. Вӑл ҫавӑн пекех тӗрлӗ халӑха ҫыхӑнтарать. Пленэр программи анлӑ. Ӑсталӑх сехечӗсем, тӗрлӗ тӗлпулусем, экскурсисем, курав иртмелле. Вӑл утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗчченех пырӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫамрӑксем урамри ӳнер тӗсӗпе, аэрографипе, стрит-артпа кӑсӑкланаҫҫӗ. Хулари ӑмӑр хӑйсен илемне ҫухатма пуҫланӑ хӳмесене, хапхасене тӗрлӗ тӗссемпе ӳкерсе вӗсене ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Шупашкар хулин пӗр пысӑк суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче ҫак мелпе ӳкернӗ Нарспи сӑнарӗ савӑнтарма пуҫларӗ. Мӗн хавхалантарнӑ-ха ӳнерҫӗсене? Кам-ши ҫак илеме тӑваканӗ? Ыйтусене уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Суту-илӳ ҫурчӗпе юнашар утнӑ май ҫак илеме асӑрхаман ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл тӳрех кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет, хӑй патне илӗртет. Аслисем те, ачасем те кунта сӑн ӳкерӗнме васкаҫҫӗ. Кашни йӑрӑма, кашни эреше тӑрӑшса ӳкерни тӳрех курӑнать. Кашни тӗс хӑйӗн вырӑнӗнче. Ҫак илеме пысӑк ӳкерчӗке ҫын патне илсе ҫитерес тесе ӳнерҫӗ чылай вӑхӑт хушши тӑрӑшни сисӗнет. Нарспи сӑнарне пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Шӑпах ҫавӑнпа Ксения Кокель ҫамрӑк художник унӑн сӑнарне хальхи ӳнер мелӗпе усӑ курса Шупашкар хулине тепӗр илемлӗ вырӑн парнеленӗ те. Павел Сизов иллюстрацине тӗпе хунӑ вӑл. Малтанах хӑй шухӑшне Таврида фестивальте пӗлтернӗ. Унта 100 000 тенкӗ грант выляса илнӗ. Грант ҫӗнсе килсен вара ӗҫ кӑл-кал вӗресе тӑнӑ. Йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнӑ пулсан та Ксения алӑ усман. Ахальтен мар. Вӑл Алексей Кокель паллӑ ӳнерҫӗн кӗҫӗн мӑнукӗ пулнӑран пултарулӑх тӗнчипе ачаранах паллашнӑскер йывӑрлӑхсене парӑнма хӑнӑхман. Нарспи манӑн юратнӑ сӑнар. Тата Константин Иванов манӑн юратнӑ поэчӗ, чӑваш поэчӗ. Ҫавӑнпа Нарспи сӑнарне суйларӑм. Эпӗ пӗчӗк чухне ӳкерме юратнӑ. Манӑн анне художник. Чӑвашлӑх темипе ӳкерес шухӑш пур. Картинсем ӳкерес килет. Тата чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ стрит-арт ӳкерес килет. Ксения хӑйӗн умне пысӑк тӗллевсем лартать. Педагогика университетӗнче ӳнер факультетӗнче ӑс пухнӑран диплом ӗҫне хатӗрлет. 3 метр тӑрӑшшӗ картина ҫырать. Алла вӑл художник-живописец специальноҫе илӗ. Ӗҫлемелли хальлӗхе нумай. Ҫитес вӑхӑтра ҫамрӑк художник Тани Юн сӑнарне хӳме ҫине куҫарас шухӑшлӑ. Ӗҫ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра хулара пурӑнакансем ҫак ӳкерчӗке те асӑрхама пултарӗҫ. Чӑваш халӑх юмахӗсене никӗсе хурса ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ урам картинисем ҫырма ӗмӗтленет художник. Юратнӑ хуламӑр 550 ҫул тултарнине халалласа Тӑван радио Шупашкар такмакӗсем ятлӑ конкурс пуҫарса ячӗ. Маттур та хастар радио итлекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма пултараҫҫӗ. Тӑван радио хӑйӗн итлекенӗсене яланах мӗнпе те пулин тӗлӗнтерес тет. Кашни ҫул тенӗ пекех эпир республика кунӗ тӗлне е хула кунӗ тӗлне пысӑк калӑпӑшлӑ конкурссем йӗркелеме тӑрӑшатпӑр. Акӑ кӑҫалхи ҫул та эпир хула кунӗ тӗлне Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа Шупашкар такмакӗсем конкурс йӗркелес терӗмӗр. Ку конкурсра кирек кам та хутшӑнма пултарӗ, вырӑсла та, чӑвашла та. Мӗн тумалла-ха хутшӑнас текенсен? Паллах ӗнтӗ, савнӑ хуламӑр пирки, Шупашкар пирки такмакласа юрламалла пулӗ е вырӑсла, е чӑвашла. Конкурса кашниех хутшӑнса парне ҫӗнсе илме пултарӗ. ВКонтакте тетелте Тӑван радио ушкӑнне ямалла ӗҫсене. Кашниех вӗсемпе паллашма пултарать, килӗшекен видеороликшӑн сасӑлама та май пур. Юратнӑ Шупашкар сире те хӑйӗн илемӗпе тыткӑнлать пулсассӑн, ун пирки такмаксем хайлама пултаратӑр. Хулари пӗр-пӗр вырӑнта видео ӳкерсе Тӑван радио ушкӑнне ӑсатма васкӑр. Халӗ пирӗн каймалла, сирӗн ӑсатса ямалла. Канмалли кунсем усӑ кӳччӗр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пулуччен чипер ҫулӑр.